Agora kurumul lampicha borra. Picha kai kurumul jalo. Picha kai kurumul jalo. Ande pai. Koka. Rahu terangwa. Sekarang nggak mau tidur plastik. Lagi dirija. Watarin sagu jo na ri. Betul sama oka. Kapal. Ya empang gai kaipo. Masa mola mare. Kira lemah pi. Siapa ya? Rasa jalan dengan saudara mana di? Sarung mai kan. Sarung baru cari. Hela fikina mu. Mira ya. Hei, hela mu. Ela no dia mucho. Tata con banano, Olífica
Amen. Amen. Re tlile kwano letsatsi le diketse botsadi. Tshwantsile ba ruti ba ba tutegile mateng a Kgosi. Amen. Le phethego ha ba jalo ya Modimo. Amen. Amen. Ha letsatsi le diketse ga re ntse re tari itumedile le batho ba Kgosi. Amen. Gore tere ba nonotse. Amen. Ka gore megopolo e riba. Amen. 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 Kriste o kala le ipona tse mahubeng ipona tse mahu unyamaru ba marang unyamaru marukama jadele mokiting sengwe senkgwe nka ya ga go kgenesi mo lekwalo la botshelo wa masome a mathano. Amen. Temana ya ntlha re te re bua ka Jakoba ga godile a lwala a bona leeto la ko teng gore le bokoa bo ko teng ga ana go tswa mo go bone. Amen. That's ya botshelo ya re ke gone Jakoba ga godile jalo e le motsadi o bitsa barwawe ka bongwe le bangwe ka bongwe le bongwe ja bone o ba neela taedi kana tao. Hallelujah. Wa go fejane e leng Josefa ke gone o mora a re o nkise ko le hatsi la Kanana o tse marapo wa me wa phuthele ko ba ga itshoba robetseng teng. Hallelujah. Ke go gone ko le hatsi la Makapela kana ko le hatsi la Beula bo lia le bo Rabeka le bo Abraham le bo Sarai ba paletse gone o le wena go fejane Josefa go phelo ya me ke le rrago o phutha marapo wa me wa ise ko teng the se ko teng ya re ga dialong a gona dinao tsa ga go tja koba a robala boroko ja leso. Hallelujah. Ke gone go fejane ga go eleng Josefa tetemane ya botshelo ya rawela mo dinaong tsa ga rrago ka selelo ya re ano wela mo dinaong tsa ga rrago ka selelo a ntsha bathanka ba le babedi gore ke bone ba thalihi ba motse ba te ba mo misetse mmele wa motsadi a santse a mmakanyetsa tirelo ya phitlho. Hallelujah. Ke mo go 50 ba ruti ba me mo go kgenesi. Hallelujah. Ka gore 24 ya re Ezekiel ya re ke gone lefoko la Modimo le taka sebele mo go moprofeti Ezekiel
le bua le ene mafoko a gore bona wena e se kiam ke ya ke go tsosetsa sele tsosa matho a gago ka kakanyo e lengwe fela le fa go le jalo ho tsala missing thata fegelwa missing kwa go timong le gona le le mekeledi tsa go di ska de feta marama ka gore ga di ka feta marama o direla bone ba sukutsa falelo tetemana botshelo ke reng hunela thorwa go bofedi thako tsa gago le fela se ka bipa molomo wa gago gape se ka di tsa bana amen amen khantsa ko teng ke ne ke ta ke tsere go le go nini ke re ke ke la thele ka gore ga letsatsi ga le dikele kana tsatsi le phirimang Josefa wa Ramatiam o na le go natiba mo go 27 o natibela go se Pilatwe gore ka ba Juda ba dirile thato ya bone sepesene ba se bata ba se tirile monneleng ke mmoloke ke gabile pupu ye o paisinga kwa robale mo go yo haleluya bere se ya botshelo ke gone Pilato ha utwa mafoko a ga Josefa wa Ramatiam ke gone ntsha ba rongwa ba le babedi gore bo netefatsa setutu ga bata ka phetolo batho ba ke gone wa se rebola gore monneleng Josefa wa Ramatiam ata ammoloke ka kyona le kaedi gore o gabile pupu ye o pe a sing ako aba arapa me mo go yona haleluya ke 27 baruti ba mo go Matthew 57 verse haleluya khantsa ko tentsari thata togela kwano Jeremiah thata togela kwano te go ja borokhu jo bo alahang khantsa ko tenkitse di ring ka gore no le milimo e mentsi we no la lefela ga o kita o fo 11:46 Jeremiah go khang ba baruti ikokobeditse ba tutegileng gore moso wa letsatsi go le ga ele ngwe le bilwa go tiko beula khantsa go tentsa re dina le go thoko le ga ela go teng go re bamba ratwa teng mme khantsa go teng se go raba la tham e le khanya thulaganyo gore ba nne mo tetelo haleluya ya roroma rapele Kriste Jesu modimo o tetseng tshwaro ga ba riele wa botshelo letsatsi le phirimile letsatsi le diketse batho ba gago ke ba o bile difathego rra motsadi o robetse konyane tetseng tshwaro ke ba kopela kagiso ya mongwa kagiso ya mogopolo modimo o tetseng tshwaro tse tsothetse ba atentsha gago re tsenye mo khuting ya sata sa gago mo re ta re tshela modimo wa masiela modimo wa bathola ga dira letsatsi le diketse mabitso a mararo le bitso la morwana mo le mo yo galela amen
Sabonaling
Bangwe ba mitsa Jehova Emmanuele bangwe ba mitsa Rabi Emmanuele Hallelujah. Bona ha o thabele tsa pina o thabele tso tsentse moko moname. Ha o ska go mo bo khaotsa. Ska khaotsa. A twa to khaotsa. Oh
Ke tla re tshwarelo ke go le dumedisa mateng a mmoloki ke tla re tshwarelo Jesu Kriste a yo go le boloka ke tla re tshwarelo a yo go le neela thata le matla le menontsho ke tla re tshwarelo re tile ha mo lesong bomme le bontata go botlhoko ga go monate akanya e le wena ka moso ha wena sa ntse o tshega o ja ditshego ga go monate go botlhoko yaanong tshwanetse gore ha o tile ha o itse gore ka mosote ba go le mo go wena ke yaanong ra go le bajang ra go le bajang ke kopa re thwagale please ke a kopa a re thwagale a ke re ithorile boroko re tswa ga rena re tile kae re tile go gomotsa ke tla re tshwarelo ke tla re tshwarelo modimo a luto le botlhoko ke tla re tshwarelo ke tla re tshwarelo go boima bomme le bontate go bokete ke tla re tshwarelo gobane ga ra kopana re bantsi thata re bantsi re hitile 10 ga batho ba re mo tanteng here mme 10 wa teng ga ne go opela go thwagetse re ka be re le kgakala gone yana gone mo nakong ya gompieno I think ke 2-1 kana 2-2 I think because a ke a tshwara nako se tse tsamaile ya re nka be bomme le bontate ba kgaba ke tla re tshwarelo temane nngwe bomme le bontate a ke sa tswang go e bala e ke tshelang ka yone ntsamaisang ba e bitsa cabbage bomme le bontate ga ke tsore why ke tla re tshwarelo John 14 re a dipelo tsa lona di se fuduege dumela mo go nna le mo go rre mo ntung ya ga rre go na le manno a le mantsi ga ne go sa nna jalo ke ka bene ke le boleletse a re bona ke a tsama mme ke tata ke ta go le tseya ka bongwe gore ko ke leng teng le nne teng ke tla re tshwarelo ba bitsa khabetšhe bomme le bontate mme e kwaletse gore e gomotse batho ke tla re tshwarelo temana nngwe mo go Matayo 5 ya re go se go ba balelang gonne ba ta gomodiwa ke tla re tshwarelo go se go ba ba bolwang ke tala gonne ba ta khurisiwa ke tla re tshwarelo bomme le bontate go botlhoko ga go monate ke gopotse ntate go lwa go robetseng ke mmitsa ntate ke tla re tshwarelo ga ba le kana yana nna ka bonna ka re ke bontate ga a swa o robetse mme go saletse nna le wena gore wena e tla re ga nako e ga e fitha mo go wena go a go nna jang bomme le bontate a re tshwagaleng gobane mo nako ya gompieno go thata go boima maloba re ne re boloka ko moeneng kako go ne go se monate ne le sello hela yaanong kore ga o le ga o itse goreng o ithorile go robala o tile kwano o le o tlo go gomotsa please a re gomotseng ke gopotse ntate go lwa go robetseng ra mo tshwara pula ke tla re tshwarelo gore Jehova modimo kwa leng teng le ene re ha ba suba go tsusiwa le ene motho a teye go a go tsusiwa gobane motho ona o na e jarile ke tla re tshwarelo o na e jarile a re o tla direla Jehova modimo wa gagwe nako e le tale sa lete jaanong nna ke santse ke iketile ke santse ke le kwa ga tebebe ke lebala le gone gore letsatsi le teng ga le hitha mo go nna go tabo go ntse jang gongwe nna ga kena go etsa ntate jaaka a robetse fa go nna maso gongwe ke a go jwa ke manong ke sa bonwe ke batho gongwe ke a go tsewa ke ntseang ke sa tshwarege ke senyegile ke tla re tshwarelo gore ga go ntsene bomme le bontate go tsene mo go wena o tshubega kore o ipotsa gore nna nako e ga e hitha ke tebe ke ntse jang ka nako ya teng ga o so o robetse bomme le bontate nako ya gagwe le metsotso le di-ora tse na a di beetswe di wetse o ne a beetswe molelo nne wa ka seke a utole go saletse nna le wena tsala yane go saletse nna le wena ntate go saletse nna le wena nnaka gore ga tsele ga e goroga nako a teng ga e hitha ga motho a modimo a itseela se leng mo wa gagwe wena o ya kae ga o santse o ja o inwelela o iketile a re mpitse ke ta go araba
ke tla re tshwarelo o mmitsa jang go ra go arabe ke o mmitsa jang ka kopelo le ka thapelo gore a go utwe mpitsa ngwana ka ke tla go araba le ha o tlhokogetse le gago le monate ke ntse ke je go fa modimo wa gago ga ke fetoge ke tla re tshwarelo jo fa re lo re bo mme le bontate a re o mauto le bothoko a re mauto le bothoko a gagwe a eme ka botshakuting Jesu Kriste ena a re ke le sedi la lefatshe a re o mosele morogang ke tatse malefifing mme o tla nna le sedi la botshelo bo mme le bontate a re go šomela mantswe a ga jo fa modimo a ye gore boloka ke tla re tshwarelo Jesu Kriste o na ntse a tsamaya temaneng nngwe ya re o na ntse a tsamaya bo mme le bontate ga bogole banna ba le babedi batho ba le ba sena pono batho bana ba ya go Jesu Kriste ba re morena re kopa go bona ka matho ke tla re tshwarelo ke tla re tshwarelo ema wena le bantsi a ke re tekele sutere ke tla re tshwarelo ba re kopa go bona ka matho ke tla re tshwarelo Jesu Kriste o ba reya a re bona nke gone motho o ke one Jesu Kriste o ya go bone temana ya re o ya go bone Jesu Kriste ha tsena go go bona motho ona wa ba fofolla batho bana ba bona batho ba re kana bana le tumelo ya go itse gore monna yo ha ka re khomagela re ta bona ke tla re tshwarelo batho bana ba bona ka tumelo ya bone because bana ba dumela go itse gore Jesu Kriste ha ka re khomagela re fodile ra bona mona ka urile ba sona ba dira jalo Jesu Kriste ba khoma batho bana ba bona mme ke gona ba ra re bonang tsamaya mme re se le bona lope ka se ke se di diretseng ke tla re tshwarelo ke tla re tshwarelo batho bana ba tsamaya ba bona ba fofulogile bo mme le bontate ka tumelo hela ke tla re tshwarelo temane nngwe mo go mareko ya rialo ke mareko 5 go hale e bua ka mosadi o na lwala bolwetse ja tshologo ya madi ka dinyaga di le 12 bo mme le bontate o na bobola ke tla re tshwarelo motho a tshenya le ntate ke tla re tshwarelo motho o na a lwala dinyaga di le 12 temana ya rialo bo mme le bontate motho o na helwa ke sengwe se nana naso go madi go eng sepe se nana naso sa hela luruo la go la hela ka lebaka la gore o na ba taeng pholo a re khona ke dire jang mothiyo a ipotsa sengwe le sengwe sa kana ke se tshwere se fedile ke dire jang a bona gore ke ya bate Jesu Kriste wa Nazareth monna mogolo temane ya re motho ona wa tsamaya go ne go le boididi ja batho motho wa tsamaya wa go tsena a re go batho a go tsena a hela motshwere ka letsanka bo mme le bontate a re ha khona go na le mongwe yo nkhumileng ke tla re tshwarelo go na le mongwe yo nkhumileng o na utwa sengwe se diragala mo go yene monna mogoro o na utwa go diragala something mo go yene a re ha khona go na le mongwe man yo nkhumileng ke tla re tshwarelo motho ona wa retologa Jesu Kriste wa Nazareth wa retologa a re morwadi aka tsamaya tumelo gago e go fodisitse ke tla re tshwarelo ke rona ga rena tumelo bile ga re kgone go itse gore modimo o mogolo go le kae Jesu Kriste le ene o bereka ha kae o mogolo go le kae mo go rona bo mme le bontate le ga sele ga sela rona re ba ya tipina ya rialo re ba ya ke lefatshelle ga sela rona mme nna ke le me batho se ke ikete bo mme le bontate se ke ja ke inwedela ga ke tsore ga le kwa teng ga hita ke tebe ke le baka ga le ke tebe ke le baka go ntate tebe ke re ntate simolo go nthusa go ntate wa ka ke a check ya tuka ke tla re tshwarelo bo mme le bontate a re ikgethelang ro go bata tsela nako ele tla le salite re santse a ka re ha re mmitsa a rarabe a rutwi go bona nako ya teng ha e hita ha o mokua ha ka hutwa ka lebaka la gore molelwane o sa tseng o betso o weditswe ke tla re tshwarelo a re go ipata bo mme le bontate re go ipatisisa nako e sentse le teng
pina ya rialo re sebaka se sa le teng nako e santse le teng ya gore o lwena o rwale dithako tsa gago go bona re o dira jang ntate nako ya gago o e weditse bomme le bontate ntate o robetse ga se o a lelelwa kore ke mo go teng go smile hela re mo isa motseng wa gagwe wa tetelo ka smile ga gona keledi bomme le bontate because pain ya ne le mo wena ga go kwa dumela gore wa go tsena mo go wena betch ga go kwa dumela gore wa go iutwa nyanong ga so bomme le bontate o robetse a re go mo galeletsa yo se ro go mo apella dipako re salute ga go kgonagala ke tara tshwaro bomme le bontate ke tabe ke sutile ke tsere sebaka ke buile
ga rona khotso ya modimo lekwalo la bahelera ga ile gore ga ke hosi khotso ya modimo gape gakologelang bao ba ba neng ba le rerela lefoko la modimo khotso ya modimo go buiwa ka ntata rona khotso ya modimo gakologelang bao ba ba neng ba le rerela lefoko la modimo khotso ya modimo go buiwa ka ntata rona yo re ne re gata le ene re gata mo dithakong tsa gagwe khotso ya modimo re gata ha gatileng teng khotso ya modimo khotso ya modimo mo sebakeng seno ke gopola lekwalo lengwe khotso ya modimo mo bukeng e boitshepo khotso ya modimo khotso ya modimo khotso ya modimo le le buang ka monna mongwe yo neng a sekaletse mo lobong khotso ya modimo le le buang ka monna mongwe yo neng a sekaletse mo lobong a letetse khotso ya modimo ka bopelotelele khotso ya modimo khotso ya modimo mme Jesu Kriste o na ata mo go ene khotso ya modimo go nne e ne le thulaganyo ya modimo modimo o na romela Jesu Kriste mo go ene a mmotsa gore a o batla go fola a mmotsa gore a o batla go fola khotso ya modimo khotso ya modimo a re ke na le keletso mme ke tlhoka ene e reng le tšhale kgobiriwa a ntsenye mo teng khotso ya modimo gonne o na ana le tshepo le tumelo ko pholo ya gagwe e ka nnang teng mme a sena yo o mo thusang khotso ya modimo khotso ya modimo mme Jesu Kriste o na marare sa ya moalo wa gago o tsamaye gonne tumelo ya gago e go fodisitse khotso ya modimo o fodile ra rona khotso ya modimo o fodile ra rona khotso ya modimo ya gago e ha ka itumela ya gago e ha kae mo sebakeng seno tumelo khotso ya modimo tshepo ya gago e ha kae mo sebakeng seno khotso ya modimo ke gopola le lengwe lekwalo khotso ya modimo haleluya mathata gore ga ke itse go bala ke ka o kere lekwalo la gore khotso ya modimo ke gopola le lengwe lekwalo khotso ya modimo le banna bangwe ba babedi e leng Elisha le mambagae le Elisa ba ne ba tsamaya ba le babedi ba le mo leetong ba ne ba tsamaya ba le babedi ba le mo leetong o mongwe o na itse kwa yang teng o na itse kwa neng a romilwe teng mme o mongwe yo e ne le mmata a patileo khotso ya modimo khotso ya modimo khotso ya modimo re ne re tsamaya le ene ra rona re ne re tsamaya le ene a le mo leetong a itse kwa yang teng khotso ya modimo mme re ne re mo patile jaaka o re bona re gorogile re le hano re ne re mo patile mo leetong la gagwe jaaka o re bona re gorogile re le hano re hano ba gaetso khotso ya modimo re hano ba gaetso khotso ya modimo mme ne a re mo leetong la bone yo neng a itse kwa yang teng a botsa yo mo patileng yo gore o eletsa ke ka go direla eng pele ha ke ka thatoga khotso ya modimo o eletsa ke ka go direla eng pele ha ke ka thatoga khotso ya modimo ra rona o thatogile ra rona o thatogile o re togeletse tumelo o re togeletse tumelo khotso ya modimo o re togeletse tumelo e re supang mo nakong ya gompieno re gata mo dithakong tsa gagwe re gata mo dikgatong tsa gagwe khotso ya modimo o re togeletse tumelo e leng gore re tshwanela ke gore re itshegetse gore le rona re tere kgone go thatoga jaaka le ene a thatogile re kgone go a go goroga kwa gorogileng teng mo sebakeng seno khotso ya modimo khotso ya modimo mme hela ke re ke lebe bao ba ba gauhilene le nna tota ke ikgomotse khotso ya modimo ke lebe bao ba ba gauhilene ke ba rekere lekwalo la re lebella go godimo gonne bogosi ja le godimo bogoroga bo tsena mo bathong bogosi ja le godimo bo tswa go le godimong bo tsena mo bathong khotso ya modimo bo tsena mo bathong khotso ya modimo mme ene Jesu Kriste
mmoloki wa rona o tla bo a na le rona bogosi ja le godimo bo tsena mo bathong mme ene Jesu Kriste mmoloki wa rona o tla bo a na le bone batho bao e le batho ba gagwe khotso ya modimo e tla nna batho ba gagwe la re a lo kwalo la re e tla nna batho ba gagwe mme bile le ene o tla bo a na le bone mme bile le ene o tla bo a na le bone re boifa eng o boifang ha o leng teng so se boifang yala ke eng ha o leng teng a ona le tshepo a ona le tumelo e be tswalla ere modimo o tla tshimola dikeledi tsa bao ba balelang modimo o tla tshimola dikeledi tsa bao ba balelang ga go ke ta go nna le leso ga go ke ta go nna le kuto bothoko ga go ke ta go nna le selelo tseo tse di diragetseng di hitile ngwana ke nya gompieno re mo le godimo le lesha a re galaletseng modimo a re galaletseng modimo gonne mo nakong ya gompieno e re mo le godimo le lesha modimo o na le rona modimo o re babaletse mme bile o tla re baballa go ya bosakuting gonne kutelo bothoko ya modimo ke e senang bokhuto ka lekalo ke taboela Hallelujah, dibitsaka. Hallelujah, dibitsaka. go ema ke go leboga maoto a kgotse le nna ke le tampe pile go tsena gare go ntwa e kusa ela ke na ditaba go ne go re relaxa mmele go dipile go dipitseng ka kwa a ke a utlwa temana ne ke ratileng ka bo ke tsena mo temaneng ya ne ke re gongwe ke ta utlwa moyana a ntsenya ba ganne go ntsenya ka kagišwa modimo ena temana e ke paketsa ke tsamaya ka one e re sengwe se na le motho a sone go na le motho wa go tsalwa ga mmogo le motho o re le mo go one gompieno yana yaka rra rona a re tlogetse yana ke ntate ke tabo ke pata semarong re tsamaya le ntse re e tsamaya gongwe ke binne le ene go gongwe ee ga ne ke dina teng ka kagišwa modimo matswa ke a ratana le mo go ena re ke na le modisa ke ka bo ke tlhoka eng gobane nna tshepo ya ka ke lapetse go morena a re ga le mpotsa tshepo ya ka ke tare ke Jesu ka o sa modimo
ka go shena le batho ke re ke re dilo tsena mo dituaneng wa ntima ya ga ditso ke tota o sa mpalle hela ke ka go feta ka la Simeone hela le ke rata go feta ka la Simeone ko ra ke rata gore ke o thaela tota ke motho ke ratang go anya mme hela la ntima ke re ka re ke nna hatse ke utlwele gore ke mmina thoko ke tsamaya ka sefela mme ga go ta go nna diemo tse dintsinyana ka re ke a ketegala ka gore e ka re a reng mmogo ga re atamelena ke ipotsa gore ga reng go rona go tseneng temana e buisapate di sang mme le rapele gobane ga le itse motha le sebaka ka ke somdi ke rata ka re ka go tia ga tele ga re ka arogana mme pele tsone ga te tiane ka ke somdi batho ga re mmogo ga re mmogo e ka re Jesu Kriste a na le barutwana ba gagwe ba le gaodimo ga thaba bona ga Jesu Kriste a na le barutwana ba gagwe ba le gaodimo ga thaba bona ba na le go bara are le robaletse tsogang le robaletseng bana ba modimo gobane ke tshongwa ke gore re robetse le go na le motha wa goroga go na le motha wa gompieko re le mo gona haleluya ke rata re ka tshikinya ga bana ba modimo ke rata re ka tsoga ra bona gore re dira gobane ga gona nako le motsotso ate ba robetseng ba
re shebole mo bone re gopole lefoko la ga Jesu Kriste ha ka kana go lengwe ha Jesu Kriste a la la barutwana ba ga godimo ga thaba bona ba tsamaya ba palamela ga go imo yana ba rape ate ha ba dutsi ba ntse ba rapela bona wa Jesu Kriste wa tsamare salang ha le rapela na ke sa ya go rapela ha go dimo ya ini ba ari na pray ha godimo yana a rapela bona ha boa kwa mora wa Kriste o fithala ba robi ke tsongwa ke gore batho ba robetse ha tsena go bone mora wa Kriste wa ba tsosa a re go tsogang go bale nako a le tsinako le motsotso ye mora Kriste a ba polong ka a ne mo diateng tsa ba bole hela jalo ga ke mmai wa lekwalo mme ke ta bua hela gate ha ba tsosa a re ga le itse one nako le motsotso so gang le rapile bona batho ba gate ba rapela o na le go tsamaya gape o ya ha godimo yana o rapela bona ha boa kwa gape o fithala ba robetse gape bona re tsogang go bale nako le motsotso ya gore ramotho a ba pole ke yone amba kate
Amen. Ukuthule bandleni. Akahiso ya modimo ineleleng. Ya leboga botsadi. Ne ga botsadi jotlhe je bone hano. Baruti le bao ba bo seng ke mathata mo lopeng le. Lopa le lelang le bone. Ke re atha modimo wa kutola bothoko. Ane le bone. Wa ba sireletsa. Wa fumane bophelo mo le nejana. Mme se se leng gona kana ke bona ba bangwe kana ba toetse go gomotsa ba. Baka ke bue le ma baka bana sone Sempite wana yorate Chava sa modimo sa se go tsagetse Dimana ya bua modimo wa gomotsa bana ba gagwe ba ba lelang mo lapeng le le lelang mo lapeng le le lwalang le le tshwana lele la itse gore ke a re le mo tirong e tshwana lele re tshwanetse gore tsenye mowa mo nameng re gomotse motho yo ba a le mo diphateng tse di tšhisang yo phetogileng pelo ka go bala motho yo kgotsa bana ba lelapa le ba batla go gapisiwa mo dipelong tsa bona yo a tsamaileng bontate wa lapa le wa tsamaileng a se go rata ga gagwe go bana ka ba kgaogane le bana ba gagwe kgotsa a kgaogane le bao ba agisaneng le ene ebe o ba agisanye mara gona ke thata ya modimo jaanong batsadi bomme le batho le gore la mositse le tshwere bokete jotlhe le itse motho le itse bothoko le fa go le bothoko le fa go le bohotsane le fa go le monate le fa go le mekete o thatela motho wa mme a digoga go pila yana ke itse gore bomme a le ntsiana la re bo re reng Samile lije arobala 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 Samile lije mo batho batsadi ba ka ke lebogane modimo o mphileng sone sebaka se go ne ke le teng ke ne ke utlwa ke na le pelaelo pelo fa e belaela sa be se le teng ebile se ka bata se ka bona ke ne ke sa itse gore ntate ke mongaka o na le ga mo go nna ga go bana ke ne ke naga go ngwega go ba le shopo sa bodi o na nketela ntate ke ne ke mmitsa ntate T ena mpitsa molekane go na le semao se go bitsa gore go a cobra go gongwe nna nketela jaanong ke a kgamala ke thelele gore ke ene ke moitse mme se ke se lebogang ke re modimo o mo file thata le nonofo a setse a le mo bophelong ka gobane o ile ipatela se leng botshelo go ka tshelang teng ya ka le bona bosobo le gape basadi gona a le teng a inetse teng a itse gore fa o le motshedi mo lefatsheng o tshwanetse go ipatela tsela e le a ipatetse tsela bao ba na a ipatetse tsela mo go bone kgotsa mo tempeleng ya modimo ba re ba lela ba re o re togetse le na ka bona go le matshwanedi go ke le gana ke leboga seo basadi ba ba rategang a modimo
a ne le lelapa le lengwe. Ga kwetse jalo ke a gopola mafoko a mangwe a na boyo mo Bible ke utlwa lentswe le le Eloi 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 la masabala ka tone Modimo wa ka o ntlogeletse nna wa no go le thata bana betso ke ka mo ba lelapa le di bone ba se ka ba akanya gore Modimo ka batswa ba togetse ka go bana Jesu Kriste o na rana le barutwana ba gagwe a tsare ra ifangetse molemo wa gorogaina motho o na le semoya le mosemong se se ne se sa nna sente mme barutwana ba gagwe ba mmotsa ba re Jesu morata feta a motho a ntse jana wa ba dirilwe ke nna wa ba sentse nna ke mang o sentseng go boga motho yo e ka be le mmagwe kgotsa ragwe kgotsa mang wa ga bone re go rana ke re bokite ga go bana mosepele o mongwe a go raletse one tota bone o rema ditokolo le ka mo go barutwana ba ga Jesu na re mo pitaganong ba ne ba remega ditokolo ba roba ke mokgwate re tare a re go gengela bana betso Modimo go Jesu wa simolola a raba mo wa barutwana ba gagwe o na bitsa Filipi ara ikhola Filipi motho yo a sa senye sepe le le batsadi ba motho yo mara gone se se diragetseng mo mothong yo ke gore tata ya Modimo e boladiwe mo go yena haleluya Timanae ke mopostoli Mateo ke lebisang tu ye butsweng ye e butswe ke letsogo la Modimo ke re mo go me mo go khotsa mo go ba rapame mo go ne kampa sebiti a Modimo ba sireletsa ba se ka ba nakana gore Modimo wa ba thoile lelopale kgotsa bana ba lelopale kgotsa baagisanyi ba lelopale mme a ra se se diragatseng hano ke gore tata ya Modimo molelwane wa motho yo o le setse o laotse Jerusalem Kotsi ya Modimo ya ene le le. Amen. Ke ka mo le la tiragatse mo lapelle. Ya nkama. Kwa go bona go ke le teng. Ke a tshaka tuka. Ke a tshaka pepereta. Kwa go bona ke iputsa. Wa ana. Se se diragetse mo lapelle ke motshelo. Si papa no ya bo. Amen. Amen. Batsadi ba ba rategang se se diragetse mo lapeng le a se go rata ga upe le bana ba lopale
bana ba sa rate go bana ntata bona o ka kgaogana le bona bana ba sa rate le ena e le ruri o ne sa bate gore o kgaogana le bana ba gagwe ka tate gobane lebetso la gagwe le le just le biditswe gote ao gore ga go nna ke ka mo goreng ori yalo wena morena a gona gore nkare ya re sa reng se fila sena sa a go se thome se fila se a tswelela nna ke re sa se fila se le bagane le motho le tato a le mo mosepeleng a tsamaya go go bona o na le mo dipitaganong tsa botshelo ditokololo tsa gagwe di kala go le bothoko a bona gore a ikgona a ke na pelaelo ntate ba o rialo gore ke tla go wena a ke tla ke gana ka go bona ke na thata epe ke tota ela ba go bona gona molaong ke na pilalo ke ta pilela jang morena ka go bona ke na thata le nonofo so se bua ngwana rara o molao tentate ke ka mo ta ba moani mo teteng ba go bana ya ka le dirang ka teng go ebile ke lepile a ke le bolela lekwalo la ga ba Roma 15 la bolela bomme le bontate ya re a re neleketseng ba ba bokua re ska ra ba gataka re ba nanaise re ba pepetetse re ba nonotse a bona ditokolo tsa bone a tla mo pitaganong e ntseng jang mme re le 10 hela 10 be re la bosigo ke le 10 le ha re 100 a kotsa ya modimo a le mo bathong lekwalo le le boitshepo le boale lelapa le le lelang gore athe ba seka ba re bantsi ba akanyang gore modimo o ba thanogetse modimo o na le bone o a ba rata ka go bana motho mongwe le mongwe tshio mo botshelong o dire se se go teng molelwane
modimo o la laotsa mololwaneo ha o laotsa a go la gore ga o tola jang mongwe le mongwe o na le tshwanelo ya go ema go emang teng ka go laotsweng teng ke modimo ke ka moo lefoko la modimo la re gomotsegang batho ba me a ke gopola mo lekolong la ga Jeremia o na gopotsa mo motseng wa Rama a gopotsa mme mongwe lona le la sello sa segolo a galatse ka bana ba gagwe batho ga ke tsebote ka moka a kana go gomotsiwa a lela ga kgosagale kgolo a kana go wotwa sepe mantse a khomotsa tsena mo ditsebeng tsa gagwe ke ka mo modimo o la tsha lefoko le le amang setšhaba gore se tsene mo kgomotsegong a re kgomotsegang batho ba me o la se diragetse mo go lolase ke thata ya me batsadi ba ba rategang